to le tai to pa talo ba tia lo so ba ne so pa ma no la mo pe me ngai pa mai mo ya e fa talo fa tu le nga tu mo fa lo sunga taito e fa pe foi le pa po anta po sa mo ne ta o fo i mana tu sa man wi ya le weekend ma la singa sa fe ngai ma sa le me ma le no fo ma nga le tu ne sa mo le sunga taito tai le we tano le tu langa le sing ye le lo fo le di o le we ma u mai pa ma ni le lo fo le i lo so i fu a me so fa tu ai nga li a me so le lo le tu o lo sala le tu me tu ke lope ya me se lama si o tato tu no e pele o to pin ngalo mo tato lo to ma lo pa tai deve tu o tap sili mo ai ke le sola o le ase tu langa to ya e ai se to fa ma se pa o to tanga ya o le uso ba ne so fa la to ta liu i lo elen so fu ai na yo tu a ma ngang fa lo Manatu ya le ola ma so fu ya ma me tupu le ola tangata yeah ya te manatu au ya la le tu le ya musu inga fo e le nga pa ia o tanto fo i mai po le ase me fa ia no so soni ia inga o lo nei sa mo e fa pe fo i nisi fo io o ainga o lo misila e le va le o to ia si tono le mato ainga nei sa mo ia o te tau na fo i mai e fa ia o masuio o na uso ma tu fa fine ma no pa tai e le time ma le aso mo ta tu a i la ele o se tanto tu nu o le ase langona nga o i la fionga to le tai o le ase langona na o to e pa o ao i le la ele na so i fu ai ma e ola ai ma pa no langona le faftai o le loto ma le anganga i le lofa ma le anga le o le tua yeah wa ia me mana e tangata ale nga tusa ma le fina ngalo le tua ia mana tua le manuia o le langona ia ma le faftai i sakatu vai fo ia mangaku ma ia wai fia o mawhai o koe fo mai tono tato atunu ia kilo foi po le ase sa whai o na fso swani le tato atunu nei vai tau taita tai matango fie se langona o lona winga e te tau nua tua e le o tea ese lo finangalo mo lo mapau pau i lau ele na e soifo e me se o tua ua fai langi fo longa ya me se le ua e toi manatu pe fa afena e toi o yuta le tala lo o le asa tu langa na ua e o yuta ua amo le oso vani le papunga le tunu ma le tau ato vo lele to torti e pula mo kua finka ya o e pele pengo fia tatu amo e o New Zealand o Karaiki ia pei o koe whamanatu mai ia ngā luenga na i o tamātua sa whai ia e ui la ele i amataina nisi o whamai moe a wā ia toi fo mai ia peo le amaka i tamarai ki fo ia lau su kai le koka o le mea fo le o i taito le o se tūlanga fo le o amanatu o ia mele i o le mkoe le lei o lau kai koka kai au mana ia ai o kai koka fo le kai au a misi le ala kai au vaange le whafongang samo a misi lau wa be ala kai au ia wa ai ala fo wa lunga le lau be bela la ia o no e to isa nga e fa isa nga luenga be bela ke ale le lei o le mea ia ba be usu kai au ka le lima o amata na luenga ia e o le pe o taxa fu tasi o fai maro ronga nga ua fai sina be bela le la taitu mana le e sau no tu langa le moni lava nai mana tua e osa e lo le la e te le ma le fu mai lo mota po lo o mo tua penga ta ona kau faaru le pasi o fai ka kau ku le pasi a wa foi o be bela e monia o lo tata o tunu na so fu ai mo o bona ai le to tusa o le ale umi o tau sanga ia walena e anga i mai nei na yo matua le lopo le tolu por fa tau sanga o le ale umi na e ai nei New Zealand le wa toi fo ia se o tata tunu toi o le sa ma wara va no sa fai ma asia se mai ainga ai o le termina e pitu singina ese mai temi ma sanina o toi fo mai ai ona o le umi le tanu o toi fo mai sa mo o le wa alu le masina ma le mayaso o le fo o le a tato sa va dia le Christmas
ia talunga o koe fo ia tui taluna o alwese atu ma Samoa o kiki ia ia o se kilisi masi mua ngei lo o langa vaianga le tai au talunga o koe fo i mai Samoa pe o le nganga fia le nata ia o lau sila la ia le tapin penanga o inei atu no e mamao e ke risi masi asa uma i lau sila ma lau ma ai o te unga ma tu langa e tu maua a lau sila le taimine o tu la lata le ba anga Christmas sorry o mo kwa ese al speeding au ese fa se tanta le tu langa le na o tu la lata tanto e mesi o tato tu no anga Christmas ta ma le longo ka markan palau ka ma le landi ese la ma tu no e mamao a to tai Aisa, ai le ngatala i fofonga ar Krismasi. Ai o tulanga ia fu i le afiafi, tai me ka le longo. ia Pai fai ngalo. Ia mal tai mi ole ta kai me tai mi ta au ma tai fa pena ma sa ngan ka le longo. Ia wa o tulanga i fofonga ma le olanga me soi fu sa mo. Ia tulanga fa pena le fai la bana ona misi. Ai pe ole o la wa tilo tanu to foi mai ele tūlanga hoi lea i aso fia whapea. Ia lewa amata na pisi whare o loa a taito. O kele foi tangata mo whewai. Ia pe o tūlanga na a te babe usua ia pia. Ia babe maualo tawa noa. Pe o tūlanga na Manaia tūlanga. Ia a tanuai o nore tātaimi manaia le nei fo ia manoa. Lafo antu tōna tai o le asau tangta ngai a le a fo i se me o a ngai ai nā nei fo na toi tu ua o te ronei ia ai fo i atu i lau ele nei soi fua e ai ia atu ne ava noa ma nei fo ia ma mori ai fo i nei alo whaanga nei o tātou wa inga oi se koe kasi ala upsiri o na o ele te malanga atu tōna tai o le tu i nei se o fore tua o le mate nei ia le tu o le ai ma fai ona fai ngal matu nei ia le ke ola dua masina la ma to foi e tu New Zealand ia fai ngal wenga mo tasi vai asu le ko foi mai le o le ala o ke lo piki mai mai va le ia fu lua ia fa tai le tua ia i lona lo fa mo na le o langa mata no ai le ia me se le vale ia e per tu langa na la mona la ba le fia me fa tai ana i foi na i fu ngana tai na o wai i America Samoa ana nafi manaia sa bala ia we se tasi foi ali i fai pule le titi tele tonu ole malo America Samoa le sunga ya pen ole falasi okay ole a vea ma o ia se fai pule i tonu America Samoa ia le lana o wai o wala ato fa mo ole sunga tupe foi le o le talonga ole softball ia ma le volleyball o le fufua mo New Zealand i le masa le fou. Ma nei fa mo o America Samoa sa mato whenga iai. Sa Samoa foi le avanua sa whaalawi loa i foi ia ta lengia a nei ta maiti o musika o le ana watu i nei ia o nei la ka maiki ele o ni tata foi e tau ta ua. Ia e whaftai le sunga le li fai pule wa mana ia nei ta maiti e matu ia lato ta lengi foi e whaalawi loa. Ia awa ia se lumana i o lato ainga. E pe o tūlanga na teito a e mamoni atu le anga ngon whaftai e manu e tele ia pufuanga ia ma lafsinga fo le nei aso. Awa le Christmas o lo tato sau ne tuai awa ia so i fumai o pep fau o le nei tau sanga teito. Whaftai tele lama to le tai o na lama te pisi au ngā ruenga pufuanga po i lafsinga o le nei aso. Ai whaptai mo le whaapanoa me o lo taimi au whaponga maro le atunuu sila atu le atunuu anga lelele mau e o luma patua se kirisi masi manuia tausanga fo manuia whaiaso lele tonu po le namba iaso mamori e lo soifua manuia malo le atunuu o se whaapoponga mai o saunoanga mai tonu o la mana e po leo la mai lama lau ripoti vai so uma ia makau mai me o whaane kongo le tato atunuu mo taimi nei a lofa te le atu manuia po puanga toe te vitua a lofa atu. After tele taito manuia fo ia lafsinga ne aso ia man ngaluenga e pe on fai mai mataio e te pisa lo hey man so foi ia manuia la taito ia pasa